Mfumu wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene wapenga misala chifukwa cha anzake. Mnyamata amene zina lake ndi Christopher. Christopher amachokera komwe uko ku Lilongwe ku area 49. Mnyamatayu adali mnyamata wanzeru kwambiri, amaphunzira skulu pa Chisapo Secondary School. Ndakuti mu nthawi imene ankapita ku skulu china chilichonse chinali bwino, koma mnyamatayu adakula ndi mayi yake, bambo ake adamwalira iyeyu ali wang'ono. Ndiye mu nthawi imene amakhala kudapezeka kuti school fees idasowa atamaliza form 4. Zosalira zake adayamba kukhala pakhomo. Ndiye mu nthawi imene amakhala pakhomo paja zinthu zina zimasowa, zimavuta, kadyedwe, zovalaso monga mukudziwa ndi zinthu zina zokhuzana moyo wa tsiku ndi tsiku. Zosalira zake adapanga chiganizo chofuna kuyamba business yake. Sindikudziwa kuti anayamba business yanji. Ndakuti business ija adayiyamba ndipo china chilichonse chimatheka, amapeza ndalama kumathandiza makolo ake komanso ng'ono wake. Mubanja mwawo anali anthu awiri. Ndakuti mu nthawi imene amakhala adakumana ndi mnyamata wina amene amatchedwa Stino. Stino adali mnyamata amene amapanga za nyimbo, amayimba. Stino adamfikira ngati customer, ankamugula mnyamatayo. Kawirikawiri amamupatsa ndalama. Ndiye Christopher anali mchidwi ndi Stino chifukwa chakuti Stino adali customer wabwino. Ndiye Stinonso ataona kuti Christopher ali ndi chidwi ndi ine, afuna titakhala ma friend, kenako adayamba kumfikira. Ineyo ndikufuna ndikuthandize, ndakhala ndikugula kwa nthawi yayitali, koma panopa ndikufuna ndisinthe moyo wako. Ndikufuna ujoine chalichi yathu pompano chikhala chili pena paliponse. Ndiye panopa tili mwakabisalira, tilibe machalichi mwina, tikufuna azibusa. Ndi cholinga choti tiphunzitse, kenako tizalumiza mu madera kuti akatumikire Mulungu. Zosalira zake Christopher adali osangalala pozindikira kuti Stino adali mnyamata oyimba komanso oopa Mulungu, komanso afuna muthandize. Zosalira zake Christopher adavomereza, adamuuza Stino, "Okay, ndakumvani, ndiye titani?" Stino adamuuza kuti ndibwera koza kutenga. Tsiku loyamba anabwera, adantenga, adapita naye kutchalichi kuja, adakakumanadi ndi anthu ena kutchalichi kuja amenenso amaphunzira Baibulo. Ye ujaso anajoina, anamphunzitsa Baibulo. Tsiku limenelo adapita, koma akubwerera adampasa ndalama akuti idali 20,000 ya transport. Atafika ku nyumba adantumiziranso ndalama 100,000 yakuti agule chakudya pa khomo. Ndiye wiki inanso anabweranso Stino koza mutenga Christopher. Christopher adapitanso mwachizolowezi, anakaphunzira Baibulo izi, anapitanso ku nyumba. Ankampangira china chonse chimene akufuna, ankantumizira ndalama kawirikawiri yokuti azigula zakudya pa khomo pakwawo, komanso azithandizira makolo ake. Akuti zimenezi zinayambika mu chaka cha 2025 mpaka na mu chaka cha 2026. Ndakuti mu chaka cha 2026 cha mu Julayi ndi pamene zinthu zinasintha, atamaliza kuloweza Baibulo. Atamaliza akuti wamkulu koma lokuja adamuuza Christopher, "Uziwa chani, apapa ndio waloweza Baibulo. Pano tufuna uyambe utumiki wako, komano tikufuna nsembe." Christopher adafunsa, "Nsembe yanji?" Busa uja adamuuza kuti mbuzi ndimene ikufunika. Christopher adanena kuti anzosavuta, mbuziyo ndingathe kuipeza, ndikagula ndibweresa. Anthu aja adamuuza kuti mbuzi imene tunenayi si imene kuidziwa ayayi, mbuzi imene ndi yachikazi. Christopher adanena kuti musavutike, mbuzi yachikazi ndikayisakasaka mmuzimu ndipo ndiyibweresa. Anthu ajaso adakanitsitsa, adamuuza kuti mbuzi imeneyi simapezeka kwina kulikonse koma nyumba mwakwanu. Iye uja analodabwa, atanthauza chani? Kenako anauza anthu aja, "Mukundikuluwika, thandizeni chilungamo, mutanthauza chani?" Anthu aja adamuuza kuti tikufuna mayi yako uwapereke nsembe. Padali pa 14 Julayi 2026. Akuti Christopher adakana, adanena kuti zimenezi nzosatheka, ine mayi yanga ndimakonda ndipo sindingawaphe, ndikupanga zonsezi chifukwa cha mayi yanga, ndipo nditawafotokozera kuti ndifuna akhale m'busa adalosangalala, zimenezo sindingapange sole. Anthu aja adamuuza kuti iweyo ndi walowa kale, palibe chimene ungapange, komanso kumwa tamwa limodzi, palibe chimene ungapange. Apapa kuyenera upange zimenezi, apo ayi upenga misala. Christopher akuti anapsa mtima, adachoka kumene kujako mokwiya ndikumapita kwawo. Ngakhale ndalama transport anthu aja sadampase, koma anali ndalama mthumba mwake
imene anagwisa ntchito transport pita kwawo. Atapita kwawo adayamba kukhala, anamuimbira foni Sino sanayankhe. Adayamba kukhala kuyambira pa 14 July mpaka na pa 28 July. Pa 28 July ndi pamene adayamba kupanga zobalalika. Koma nkuti mu nthawi imeneyi makolo ake adawalongosolera, komanso m'bale wake adamuuza. Kenako makolo ake aja amatengera kwa azibusa. Panopa pamene ndunena pano ali kwa abusa akumupempherera, ndi pamene makolo ake komanso m'bale wake amabweza nkhani imeneyi kwa ife. Ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengerepo phunziro komanso mukhale osamala. Anthu ambiri amabwera ngati akuthandiza koma ali nzolinga zina. Chitsanzo ndi Sino anabwera ngati akufuna kumuthandiza koma akumuyika mu mavuto akuluakulu. Pala anthu ena ake amabwera mopasani ndalama, akupasani 1 million mukuvutika, inu nkumasangalala, inu nkumona ngati kuti anthu aja akukondani. Anthu enawa amakhala akudziwa kuti iweyo kuti chizakuyendera. Anthu ambiri amakhala kuona zakusogolo wako, tsono iweyo umangoona zapa, amopasani zinthu zotsatira zake amobera ni mwayi. Anthu ambiri anapasidwa zinthu, anaberedwa mwayi, akuvutika chifukwa chakuti ankaona za lero sankaona za mawa. Pamene anthu amene amapanga zoyipazi amaona za mawa. Akuluakulu, khalani osamala ngati munthu afuna kuthandizeni, osamangolandira zina zilizonse. Kunja kuno kunaipa, ndi zimenenso zimachitika ku nkhani yothandizidwa, ku nkhani ya ndalama. Amopasani ndalama, inu mmanjoya kwa 2 minutes, koma anthu aja amakuberani mwayi wanu. Ndezi kangotha ndalama zija umakhala kuti wadya zako zonse za moyo wako wonse, kwina akumangovutika chifukwa chakuti wina wake zinthu zimene zimayenera kukhala zako zikupita kwa iyeyo. Akuluakulu, khalani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga.